page 7မှာကျတော့ before နဲ့ after နော်ခုနကတော့ကျတော့ both and ပေါ့နော်အခုကျတော့ before နဲ့ after before နဲ့ after ကနော် before ဆိုတာခလေးတို့သိပြီးသားပဲမတိုင်ခင် after ဆိုတာကပြီးမှပြီးတော့နော်ပြီးမှပြီးတော့အဲ့တော့တိုးတော့ဘာကိုနားလည်ဘူးလို့လဲဆိုတော့ before or after သူတို့ရဲ့ adverbs တွေပဲတကယ်တော့နော်သူတို့ကဘာလဲလို့ပြောလို့ရှင် they are adverbs ပဲနော်ဘာကိုပြလဲဆိုရေဘူးကအဖြစ်လို့ဆိုတော့အချိန်ကိုပြတာမတိုင်မီနဲ့ပြီးတော့မှဟုတ်တယ်ပါလားမတိုင်မီက before ပြီးတော့မှက after ဒါပေမဲ့လို့သူတို့ကိုသုံးတဲ့အခါမှာသူတို့ဒီ adverbs ဖြစ်တော့ညာလဲပဲနော်သူတို့ preposition လို့ဖြစ်နေတတ်တယ် adverb လို့ဖြစ်နေတတ်တယ် conjunction လို့ဖြစ်နေတတ်တယ်အဲ့ဒါလေးကိုသူခွဲပြီးတော့ပြောလိုက်တာအသေးစိတ်နော်အဲ့တော့လန့်မလို့နဲ့နော်ကဲကြည့်အောင်အဲ့တော့ adverb ဖြစ်တော့ညာလဲပဲ तू ကနော် preposition လို့မျိုးသုံးတဲ့ဟာမျိုးကဘယ်လိုဟာလဲဆိုတော့ဒီမှာ teacher ပြောတာပဲနားထောင်လိုက်တော့ဟိုဖတ်နေတော့ example လို့ကြည့်လိုက်နော် could you come to me before lunch ဆိုရင်သမီးစားချိန်နေ့တဲ့သမီးစားချိန်မတိုင်ခင်မှာခင်ဗျားလာလို့ရမလားတဲ့နော်ဆိုတော့ before lunch လို့သူကပြောတယ် before plus lunch က noun နော်အဲ့တော့ could you come to me before lunch ဒါကအချိန်ပါပဲနော် could you come to me before lunch ဆိုရင် before plus noun lunch က noun နော်အဲ့ဒါ preposition လို့မျိုးသုံးတဲ့သဘောရှိတယ်တဲ့ကိစ္စမရှိဘူး preposition ဖြစ်ဖြစ်မဖြစ်ဖြစ်အဲ့လိုရေးထားရင်ပြီးတော့ could you come to me before lunch ဘာမှမခက်ဘူးနော် take this medicine before going to bed နော်အဲ့ရမူရင်ဒီစေးတော့ before going to bed ing နဲ့လာတာနော်အဲ့လိုလွယ်လွယ်လေးတွေပဲမခက်နဲ့အဲ့ဒီမှာမခက်ဘူး sorry မခက်နဲ့မခက်ဘူးအဲ့ဒီမှာပထမတစ်ခုက could you come to me before lunch before plus noun နော်ဒုတိယ he has written about this subject before ဆိုတော့နောက်ဆုံးမှသူကထည့်ထားလိုက်တာနော်ဒီ subject ကိုဒီအကြောင်းကိုသူရေးပြီးသားဒီစာရေးဆရာနော်အရင်ကရေးပြီးသားဆိုတော့သူက at the end of the sentence မှာပါတတ်တယ်အဲ့ခါကျတော့ adverb တန်ထွက်တယ်လို့ပြောတယ်သူက adverb ပါပဲလေအဲ့ဒီမှာ adverb တန်ထွက်တယ်ခုနအပေါ်ကဟာကျ preposition နဲ့တူတယ်တန်နဲ့တူတယ်ဒါပေမဲ့သူက adverb ပဲနော် preposition တော့မဟုတ် could you come to me before lunch အချိန်ကိုပြတာပဲ he has written about this subject before ရေးဘူးတယ်ဒီကမတိုင်ခင်မှာNow she gave everyone a present before she left နော်အဲ့ဒါကြတော့သူကဘယ်လိုပြောလဲဆိုတော့ she gave everyone a present ရဲ့နော် she left ကို set the conjunction ကိုသူကပြောလိုက်တယ်နော် she gave everyone a present ဘယ်အချိန်မှလဲ before she left အဲ့ conjunction နဲ့တူတယ်စကားဆက်နဲ့တူတယ် phrase တစ်ခုသုံးဖို့ clause တစ်ခုကို set ထားလို့တယ်အဲ့ဒါဘာမှကိုအတွက်မခက်ဘူးနော်သူမသွားခင်တော့လူတိုင်းကိုသူလက်ဆောင်ပေးပြီးနှုတ်ဆက်သွားတယ်လို့ပြောတာဘာမှမခက်ဘူးအဲ့တော့ she gave everyone a present before she left ဟုတ်လား all right ကြည့်အောင်သူကတော့ connecting clauses လို့သူကပြောထားတယ်နော်ဘယ်လိုပဲဖြစ်ဖြစ်လေကိုရေးတတ်ရင်ပြီးတာပါပဲဘာလို့အသေးစိတ်လိုက်မှတ်နေစရာမလိုဒါက preposition လားဒါက adverb လားအော်ဒါကတော့ conjunction လားဆိုရင်ပိုဆိုးသွားလိမ့်မယ်လို့ချက်ထင်တာပဲနော်ပြီးတော့တခါနောက်တစ်ခုကဘာလဲဆိုတော့သူက present tense no with present perfect tense က past perfect tense ကသုံးလို့ရှိရင်no present perfect သုံးဖို့ past perfect နဲ့သုံးလို့ရှိရင်သူကပြီးအရင်ပြီးသွားတယ်ဆိုတဲ့ဟာကိုပြတာနော်ဘယ်လိုဟာမျိုးလဲကြည့်အောင် he went out before I had finished talking ငါစကားပြောလို့မပြီးသေးဘူးသူကထွက်သွားပြီ he went out before I had finished speaking ဒါနဲ့အဲ့မှာသတိထားဖို့ကပါလဲဆိုတော့he went out a simple verb ပဲเนาะ before ထည့်လိုက်ပြီး I had finished ဆိုတာ past perfect ဖြစ်တယ်အတိတ်နှစ်ခုကိုရှင်းတယ်เนาะပထမဝကျက went out ဆိုရယ် simple past simple ဒုတိယက had finished ဆိုရယ် past perfect now past perfect နဲ့ past simple နဲ့ရှင်းလို့ရှိရင်ဘယ်ဟာအရင်ဖြစ်လဲဘယ်ဟာပိုအတိတ်ကြလဲ of course past perfect ကပိုအတိတ်ကြတာပေါ့เนาะဟုတ်တယ်မလားအဲ့တော့ဒါပေမဲ့ तू ကငါစကားပြောလို့တော့မှမပြီးသေးဘူး तू ကထွက်သွားနှင်ပြီလို့ तू ကပြောတာ before I had finished talking he went out နော်စကားပြောလို့တော့မပြီးသေးဘူး तू ကထွက်သွားဆိုစကားအရင်ပြောနေတာလေဒါနဲ့မပြီးသေးခင် तू ထွက်သွားတာ
ဒါလည်းနှစ်ခုစလုံးကမနေ့ကဖြစ်တယ်ဆိုတော့နှစ်ခုလုံးက past event ပဲနှစ်ခုစလုံးက past event ပဲမနေ့ကဖြစ်တာ All right နောက်တစ်ခုက please switch off all the lights before leaving the office နောက်ဒီပုံစံကြတော့သူက before ဆိုပြီး ing လိုက်တာเนาะ please switch off all the lights before leaving the office เนาะပြောချင်တာကတော့မီးတွေအကုန်ပိတ်လိုက်ပါတဲ့ဂျုံကနေထွက်မသွားခင်မှာတဲ့အဲ့လိုပြောလိုက်တာเนาะ please switch off the lights before leaving the office or before ing နဲ့လိုက်တယ်အဲ့ဒါကိုတို့သုံးသပ်ပြီးသားပါပဲเนาะဆက်တန်းတော့ရောက်နေပြီเนาะ All right နောက်တစ်ခုကじゃပြီးမှเนาะ after သူကလည်းပဲသဘောတရားအကုန်လုံးတူတူပဲသူပေးထားတဲ့ပထမ example ကဟိုအပေါ်မှာ before ပေးထားတဲ့အတိုင်းပဲသူက preposition အနေနဲ့သုံးတယ်နောက်တစ်ခုကကြတော့သူက adverb အနေနဲ့သုံးတယ်နောက်တစ်ခုကျတော့ conjunction အနေနဲ့သုံးတယ်လို့သူပေးထားတာတကယ်တော့အဲ့ဒီဝါကျပုံစံကိုရေးတတ်ရင်ပြီးရောပဲเนาะအဲ့ဒီတူလိုရင်းပဲပြောလိုက်မယ် I went for a walk after dinner after ဆိုပြီး noun လိုက်တယ်မလားအဲ့ဒါဘာလဲ preposition အနေနဲ့သုံးထားဒါပေမဲ့သူက adverb ပဲเนาะနောက်တစ်ခါ they started the job on the 17th of June and finished a week after ဆိုတာပြီးသွားတဲ့အချိန်ကိုပြောတာဘယ်အချိန်မှာပြီးလဲ18ရက်နေ့ June စပြီးတော့အဲ့တပတ်ကြာတဲ့အခါမှာပြီးသွားတယ်နော် after ပြီးရဲ့အချိန်ကိုပြောတာ now after you had left I got a phone call from Tusa အဲ့ဒါကတော့ you had left it I got a phone call from Tusa ကိုသူက after နဲ့ဆက်လိုက်တယ်လို့ပြောချင်တယ်ဘာလို့လဲဆို I got a phone call from Tusa ဆိုရင် after you had left ကိုဒီဘက်ကိုရွှေ့လိုက်လို့ရှိရင် after အလဲမှာဖြစ်သွားမယ်ခုနအပေါ်က before အလဲမှာဖြစ်တယ်လို့ပဲသဘောတရားအတူတူပဲနော် after you had left နင်ထွက်သွားပြီးတော့မှငါ Tusa စီအဖုန်း call ရတယ်နောက်တစ်ခါကြည့်လိုက် you had left ဘာ tense ရေးထားလဲ present လား past လား past perfect နော်နောက်ဒီမှာကျတော့ I got a phone call got ကပါလေ get got gotten simple past simple နော်ဒီကုလုံးခေါ်လို့ရတယ် simple past လည်းခေါ်လို့ရတယ် past simple လည်းခေါ်တယ်အခုနောက်ပိုင်းမှာတော့ present simple past simple လို့ခေါ်တာပိုကောင်းတယ်အဓိက tense ကိုအရင်ပြောပြီးတော့ simple ကအနောက်ကိုပို့လိုက်တယ်သူတို့ကနော်အဲ့တော့ past simple လို့ပြောမယ် simple past လို့မပြောတော့ဖိုးတော့မှာလို့ all right အဲ့တော့ဒီမှာ after you had left past perfect followed by I got a phone call past ပါတယ် simple ဘယ်ဟာပို့ပြီးအရင်အတိတ်ကြလဲဘယ်ဟာအရင်လောက်တာလဲအော်သူကအရင်ထွက်တာလားဖုန်း call ရအရင်လာတာလားနော်သူအရင်ထွက်သွားပြီးတော့မှသူစားစီဖုန်း call လာတာafter you had left I got a phone call from Tusa တို့ဖို့လေ I got a phone call from Tusa after you had left နော်အဲ့တော့ conjunction လို့ပြောတုံးထားတယ်သူက all right ပြီးတော့တခါခုနလုံးကလိုပဲနော် present perfect သို့မဟုတ် past perfect နဲ့လည်းပဲတွဲသုံးလို့ရတယ်နော်ပြီးတော့ being လိုက်တဲ့ဟာလေးလည်းပါတယ်အဲ့တော့ဒီမှာသူကပေးထားတယ် I will call you after I have done my work နော်အဲ့တော့ I will call you after I have done my work ဆိုတာ my homework ဆိုတာ I will call you a simple future နော် after I have done my work ကျတော့ present perfect နော်အဲ့တော့မင်းကခေါ်ဖုန်းဆက်မယ်တိုင်းငါအလုပ်လုပ်ပြီးမှဆက်မယ်လို့တော့ပြောရတာနောက်တစ်ခုက after completing this form give it to the secretary တဲ့နော်အဲ့ဒီမှာလဲ give it to the secretary after completing this form so after အလဲမှာထားလိုက်ရတယ်ဒါတော့ conjunction လို့လုပ်နေသူကဒါပေမဲ့ before တွေ after တွေအလုံးဒီ adverb စီပဲသူတို့ဒီအချိန်ကိုပြတယ် before ဆိုတာမတိုင်းခင် after ဆိုပြီးတော့မှအဲ့ဒါလာမှတ်ထားလိုက်အဲ့ဒါဆိုရင်ကိုယ့်ကိုရေးတတ်တဲ့ sentence ဘာမှမကပ်ဘူးနော်ခုနလိုလိုက်ပြီးတော့ preposition ဘာဖြစ်လဲညာဖြစ်တယ်ဆိုရှင်မှတ်မိမှာမဟုတ် teacher တော့မှတ်မိမှန်းတိုင်းပြောရ okay ကြည့်အောင် B အဲ့တော့သူကခိုင်းပြီပေါ့နော် exercise က complete each sentence with before or after မတရားလွယ်တယ်နော် page 7 နဲ့ page 8မှာဆက်သွားတယ်10ခုထဲမှာ9မိနစ်အချိန်ပေးမယ်လုပ်လိုက်ပါအောင်နော်ကဲ9မိနစ်ပြည့်သွားပြီသားတို့သမီးတို့ရေးကြည့်ကြအောင် B မှာ complete each sentence with before or after အရန်လွယ်တယ်မင်းတို့9နဲ့မှလောက်တင်နေဟာအဲ့တော့ကိုကစက်တန်းရောက်သွားဆိုခါမြန်လေးသာလုပ်လိုက်အရန်လွယ်တယ် I left the cinema ဘာဖြစ်လဲ before the boring film ended number 2 before no number 2 my sister usually does the washing up after dinner after number 3
After graduating from high school, so after plus continuous tense ပါတယ်တွေ့လား after graduating from high school, I would like to attend the University of Computer Studies. Number 4, his watch remains in good condition after having been used for 5 years after. Number 5, after a careful consideration, my parents allowed me to join the dance club after. Number 6, the new building should be completed before the end of this month, as it is planned to be inaugurated in the first week of next month. Before. Number 7, the man was arrested by the police 2 years after committing the murder after. Okay, continue on page 8. Number 8, I'm looking forward to the trip as I have never been to Japan before. Number 9, after arriving at the hotel, Umayang went straight to the meeting room after. Number 10, before I gave him the shopping list, he had left for the market before. So shopping list အောင်မပေးရသေးတော့သွားပြီဈေးကို။ဘာအရင်ဖြစ်လဲဈေးရင်သွားတာပေါ့နော် list မပေးလိုက်ရဘူး။အဲ့တော့မှကိုလိုချင်တာတွေမရတော့ကြံခဲ့လိုက်မယ်။ C, combine each pair of sentences using after plus VING construction. No? အဲ့ဒီမှာ number 1 to 10 လောက်ရမယ်။နော်ဒါခုနပုံစံလေးပေါ့ after plus VING နော် D ကကြတော့ before plus VING ဟုတ်လား alright အဲ့နှစ်ခုစလုံးတစ်ပြိုင်နက်တည်းလုပ်လိုက်တော့ပြီးရင်ချက်တကားလေးပေးလိုက်မယ် C နဲ့ T နဲ့ကိုနော်7 minuteကဲကြည့်အောင်အတူတူကြည့်အောင်အဖြေလေးတွေကိုဗါရေးထားတယ်သားတို့သမီးတို့ C မှာ combine each pair of sentence using after plus VING construction နော် number 1 က the fisherman threw out the fishing net ပြီးတော့မှ he waited patiently နော်အဲ့တော့အဖြေက the fisherman threw out the fishing net after waiting patiently ရမလားဒီချက်အဖြေလေးပဲတန့်ဖတ်လိုက်တော့မယ်နော် number 2, after telling my mother about my problem, I felt better. After telling, hello. Number 3, after packing her lunch, that went out to work. After packing her lunch. After plus VING, no? Number 4, Nyire was allowed to watch TV after finishing his homework. Number 5, after revising all the lessons, Thuta felt confident to take the exam. Number 6, after spending a year in the city, he decided to go back to his hometown. Number 7, the speaker looked at the audience and, after taking a deep breath, he delivered his speech. Number 8, Shui got promoted after working for the company for 2 years. After working. Number 9, after working long hours in the cold, his hands were sore and cracked. After working. Number 10, after deciding to take up the job, I started to worry about my decision. Okay, number D, combine each pair of sentences. Combine each pair of sentences using before plus VING construction. Huna after plus VING. Akua before plus VING. No? Alright, number 1 ma AA washed the vegetables. Bido, she put them in the fridge go. Go up and AA washed the vegetables before putting them in the refrigerator. No? Number 2 before applying for a job at the company, Gonai attended a computer training course. Number 3, I had a cup of coffee before leaving for work this morning. Number 4, we had to queue up for an hour before getting tickets for the music concert. Number 5, there is a lot to study on the subject before starting our project. Before starting. Number 6, before running the Yoma
marathon. He had practiced for almost a year. Number 7, she went through her assignment again before submitting it to the teacher. Submitting it. Number 8, she had packed her suitcase before going to the bus terminal. Before going. My father always takes physical exercise before having a bath. Before having a bath. We had lived in a small town for 2 years before moving to Yangon. Yajala, all right, okay. Da solution digniaro. Da lau ba be. Now ni ma no? Okay, bye-bye.